Í þessu myndbandi ætlum við að skoða að þau verum komin inn í forritið og getum byrjað á því að leika okkur. Sjálft leikritið á sér stað inn í hvíta rammanum, sem ég hef sagt áður, hérna inn í þessum hvíta ramma. Ramminn vill oft vera of lítill fyrir börnin því þau eru nokkur saman og þeim finnst þetta frekar lítill rammi. Þá getum við stækka hann með því að færa örina sem hér er til. En svo hér má sjá, nú erum við búin að stækka ramman verulega. En þá þurfum við kannski líka svolítið að passa upp á aðra persónur sem er sjáanlegar, þannig að þau geti dregið persónurnar inn í ramman. Við þurfum líka að sýna börnunum að það er hægt að láta persónurnar snúa höfðinu. Eins og við sjáum þessari mynd þá snýr prinsessan frá heilla dísinni. Með því að setja fingurinn tvisa sinnum á höfuð prinsessunar, þá snýr hún höfðinu og þannig hún snýr af heilla dísinni. Það er eins hérna, við sjáum að ófreskjan eða skrýmslið snýr undan prinsessunni. Hún er auðvitað ekki ókveikjandi með hún snýr svona öfugt. En þegar við erum búin að íta tvisa sinnum á höfuð á henni, þá hefur hún snúið sér að prinsessunni var mjög ókveikjandi. Hægt er að stækka og minka persónunar að vild með því að draga þær með tveim fingurum sundur og saman og það þykir börnunum verulega spennandi. Hér má sjá hvernig skrýmslið er orðið mjög stórt og kveikjandi og svo pínu lítið. En þetta er eitthvað sem þeim þykir alveg svakalega spennandi að gera. Og það þarf bara að leifa þeim það. Þau þurfum bara að fá útrás í þessu og leið þá eru þau líka að fá tilfinningu fyrir leikunum. Hér sjáum við hvernig prinsessan er hann pínu lítil og skrýmsli stórt. Og þetta er mjög klassist að þau gerir svona, tjáir sig þannig að hún sé hrædd og þá verður hún svona lítil og skrýmsli stórt og ókveikjandi. Svo þykir þeim líka mjög spennandi, fyrst til að byrja með, að skipta bakgruna. Þá verður það alltaf að íta hér á dúskana og skipta. Til þess að taka upp í forritinu, þá ítum við á þennan rauða hnapp hérna og höfum hann á meðan við erum að taka upp. Þegar ævintýrinu er lokið, eða upptökun er lokið, þá geta þau smelt hér annarkvort á pásutaka ef þau vilja halda áfram með ævintýrið eða slökkva alveg á þessum hér. Þegar búið að stöðva upptökuna, þá birtast hér tveir hnappar. Þessi græni hér, sem að þýðir að við getum spilað og horta á leikritið, og þessi hér ef við viljum vista leikritið. Ef við ítum á vista takkan, þá gefum við ævintýrinu nafn. Við skrifum heitið á ævintýrinu og síðan stýðum við hér á save nappin þennan rauða. Þá vistast ævintýri hér í forritinu og eins og sjáuð þá getum við hvernig sem er spilaða. En svo er annan möguleiki hér sem heitir export og nú skulum við íta á hann. Þá vistar forritið ævintýrið okkar í iPadinu. Forritið spyr leyfi til að vista ævintýrið í myndaalbúmi iPadsins og við ítum hér á OK. Þá segjum við einfaldlega super, þetta hafi tekist. Og við getum farið inn í myndaalbúmi iPadsins og hlustað á ævintýrið. Nú skulum við kíkja á eitt sýnishorn frá börnunum. Hallo, Mika. Ah! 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 Ah
Þetta er alveg mikið barn. Já, svo